DC office an kevang nangkok athe ke lahenlo. Kedamtang tarik 10 March achiklo isi alo dak DC office nangpelelo, lake Dipankar Bora, ACS Executive Magistrate pen. Si laso alo nangpale ateng pen neli dak nangchetong tha pulo, chetong damlo. Si hadak chetong dam pen alamthe kachini ke lapu-an lo. Nelitum aphuthak, neliphan hadak Diphu police atum isi case nangpibon do, criminal case. Lapen anti social activities akam keklem pusi neliphan a-case nangpibon. Lamatsi neli thangnat ta criminal akam keklem asai chetheklongle, lapen neli lason amonit kali, lake ahok alam. Lapen ke anti social activities akam ta keklem pusi nangkok, lasi lahai ke ahok alam kali. Lapusi neli laso neliphan nanghang pen nangli dak concern kuri nangpo. Concern klemlo pulote nangli lahai kedamtang lason thek akam klem longle, stop nangpo pu alam. Lapen rong dam pen nang akaheno alam than re rat atum aphan si neliphan nangkok. Amatsi neli chethakdunlo, neli lahai akam neli klem longle, neli ahok APHLC party alongsi klem, campaign dam rat aphan lam than, lake ahok seta akaheno komatne aphan lake kepisung krungji, society aphan phalang dagi lapuson alam te than longle. Amatsi neli advocate, Guwahati High Court advocate akehai Arko Ingti sir aphan chingkisi neliphan isi alo neli kachiningri ateng nangli lo nangtok lo, nangtok pilo. Pene notice kehang damlo. Notice nangpilo, laso notice ateng pen nangpo non pini abangke reply. Show cause, laso tu notice, laso reply abang pini dak nangkethonji aphansi abang pini si nangkehanglo, aden laso nangpidunlo, pini si dak vanglo. Dak vang pen DC aphansi penong si lo pilo. DC abangke abang ave, amatsi ADC aphansi chetong tekanglo. Si alangliphan tame lo abang tekang longlo, lapen hala Dipankar Bora, ACS Executive Magistrate aphan tame lo tekang longlo. Lasi nelitum reply lo. Lasi ahokpet alam abangke lapu-an lo, neliphan nangkepedojoiji aphansi aron atum akam keklem, law and order. APHLC akam keklem, rat akam keklem abang ke nangpangtang aphansi neliphan tekangji akam keklem. Lasi neli non dak ADC aphan kipu tekang la. Nangli hoi pen, nang hoi pen ACI aphan neli peleji pusi than tekang. Si alangli nangpulo, nangli check dam pruitha pata si police along pen nangli men kalang ne kali ne ke jo pu alam lo hedi. Si laso ateng dak asapso chepiri, chepiri. Asonsi thekdam longlo. Lasi ahokpet alam abangke lapu-an lo. Nelitum criminal akam keklem pulote neli konatlo akam criminal akam keklem di. Halaso angthek ne paklang pusi neli dolo. Dak tok. Neli anti social activities akam keklem do pulote hala tame neliphan paklang. Neli jongsi criminal along kachelangdun do, kacharapdun do pulote hala kachelang amonit atum criminal komat paklang pusi dak hang. Lasi alanglitum lahaihui evidence avepin pensi neliphan nangkoi thau abangke lake chokche. Lapen lapuson aron pen neliphan nangkeberji pu abangke lake neli chechak dingde. Lasi aron atengsi nelitum non chesonglo. Aron atengsi lo pi tekanglo. Lasi laso ateng pulote neli ahokpet justice longji pusi neli ning chethedo. Lapen neliphan ason athaksi lapu nelitum VP Rajesh Tisso akehai aphan sitame. Oh, parnisi lata alangli tame neliphan ason athaklo. Nanghanglo. Alangliphan sitame kapedojoiji aphan criminal a-case kepibon. Lapen ke anti social activities akam keklem pusi alangliphan kepibon. Lasi la tame ilitum theklong prong alangli ke APHLC along Vice President, alangli ason a-criminal akam ave. Rat akam si keklem, lasi rat akam keklem ke lake anti social activities keklem ke lake koi un-e lake. Alangliphan criminal case kepibon. Lalo pote alangliphan angthek paklang. Lalo ke lasi nelitum pini alangli sitame parnisi abangke alangliphan thang alamthe pachini pin pensi sui pam kuri lo, ponthan kuri lo. Halaso ponthan lo la. Je alangli criminal lo, alangli social activities akam keklem lo pusi ponthan kuri lo. Ta halaso ke pusi sign kapuri ma. Bang alangliphan thang thanthip, arju thanthip. Amatsi lake thangthip pusi pu. Amatsi alangliphan ke sign lo. Semi aphi inquiry lo chini lo lake chokche akam. Laso abang pusi ako court dak lo ilitum CM pension lo, CM nangliphan songsi dak sanction alam ilitum justice dak non tora keji pusi ilitum lal. So alam nangtum hoi pen. Kadokave Karbi Anglong arat aphan, aron ke-ot atum aphan le arat lo. Lapuson adai avepin pen komatne aphan kiper lagi, komatne kepesung, komatne kepedojoi, komatne ke klem nangji. Jasemet APHLC party aphan lapuson nangkepangthek kedo. BJP atum ko-an an ya kaheno akam keklem di, monit nang kidnap dam. Ason ason kaheno anti social activities akam keklem atum thekdamlo. Akhel akhel dak julu dak jun dak alam. Party APHLC operation chiniji do. Salai hui bang alang klemkle. Kami APHLC aphan klemkle lason chokle. Lasi nelitum ke lalo. Ya case nelitum. Ya aron pen nangper di mana nelitum APHLC party. Kada akam keklem. Longri kejok, vanji akam keklem lagi nelitum. Sang selo. Hello na tata pachini. Lasi nelitum halason aron pen nangkok di pachini. Jisik lo sita. Nelitum aron pen